Munde, 18 dei fu februari, wi de dya baka nanga yu na ini a nyunsu tapu yu nationale zender STVS fu prakseri yu den prenspari nyunsu fu a dei. Regering nanga memre fu bigi oso fu kondre e kon makandra na makandra fu taki moro fini fu na heri sani san un ben abi ini a wiki di psa fu na hari kmoto fu na bigiman fu na mama bangi fu Sranan, Masra Glenn Gersie. Disi na san na amra basi fu bigi oso fu kondre piki nyunsuman fu STVS sobo misi Jennifer Gerling Simons. Na pisi tori disi un sabi tak' na ini a wiki di psa den memre fu oposisi ben aksi regering nanga parlement fu kon na wan sodati tori kan taki moro fini fu na pisi tori disi. Frede di psa na ini wan ini oso kon makandra di hori fu na parlement, dan a bosroiti teki dati tamara na kon makandra disi o hori. Ini den dei di psa tu dan dya nanga dape yu ben abi sma di taki go taki kon fu na okasi di ben de no ben de fu hori na vergadering disi, èn misi Jennifer Gerling Simons piki nyunsuman fu STVS dati na kon makandra no ben man hori. Omdat na momenti san na kon makandra aksi, dan heri parlement nanga regering ben de ini wan tra setting. Dorosei sma ben dya, yu sabi dati den parlement fu Sint Maarten, Aruba nanga Curaçao ben dya so pe den ben kenki prakseri, du tori èn sidon hori kon makandra, waardoor na momenti no ben de fu hori na kon makandra. Èn dati tra fasi no ben de tu fu tyari en go na tamara. Na ministerie fu Gusonta Fersi pristeri den cijfers fu den ten san psa na wi baka, di den kisi fu den difrenti Gusonta Fersi orga fu na pisi fu na Mexicaanse griep, soleki fa wi e kari en na H1N1 virus sobun. Vanaf bigin fu na yari disi dan na ini den difrenti ati-oso na 144 ernstige luchtweginfectie sma di den registreer. Tapu basis fu den informatie disi dan a kon sori taki na 12 sma di kon lasi libi tapu basis fu na siki disi sobun. Èn ini den 12 disi yu abi seibi mansma, feifi umansma, nanga seibi fu den 12 disi na sani san sori dati na dori na siki disi den kon lasi den libi. Ini na pisi tori disi mi kan piki yu moro fara dati den sma disi yu ben abi sma san ben abi tratra medische aandoeningen soleki sukrusiki. Na ministerie fu Gusonta Fersi e piki dati den hori a sani disi na ain, den hori a situasi disi na ain èn a abi na prakseri fu na ministerie nanga en wroko fu sorgu tak' den du ala san den man fu kibri na libi makandra. Ini na pisi tori disi dan na BOG sorgu kba na 3000 sma di den gi wan spoiti tegen na griep disi. Èn den sma di e kisi na a siki disi, na griep disi, den aksi yu fu luku tapu na gusontu fasi fu yu èn sorgu dati yu de bun èn yu volg den advies op san den e gi. Na ontwikkeling na ini na inheems dorp Kasiporo ini a district Para, a e go moro betre nanga en. Na dorpu disi di abi wan sani fu 175 sma, dan te nanga now den de so fara dati den abi stroom, eenmaal 24 uur stroom. Misi Muriel Fernandes, kapten fu Kasipora, piki dati na pisi tori disi na wan go na fesi gi na dorpu disi. Tapu a momenti di na dorpu disi abi leki wan fu den sani san e tyari moni kon na inisei, dati na toerisme, dan den e sorgu tak' den tyari a pisi sani disi kon moro fara èn dati den sma feni moro wini fu en, ma owktu dati na dorpu kisi a okasi fu du den pisi sani disi fu tyari na moni kon inisei. Na ini a pisi fu na Binnenlandse Oorlog dan yu sabi sma libi na dorpu kon na wi mama foto. Èn na ini den laste yari a kon sori baka dati den sma e go baka omdat den si na capaciteit, ma owktu san na dorpu disi abi fu kan ontwikkeling srefi. Satra 16 februari di psa de, dan den sma disi fu a dorpu sobun ben kan kisi wan pikin donatie fu na Stichting Liefde Overwint. Èn den sorgu dati den memre den sma disi nanga wantu sani san den abi fanowdu na ini na aladei libi. Vreemdelingen, dati na sma san de dyaso ini a kondre, ma ini a papira yu a no Srananman, lanti, yu no de ini lanti buku, dan den e kisi na okasi fu seti den verblijfsstatus baka. Un sabi dati na yari di psa na ministerie fu Skowtu, na onderdirectoraat Vreemdelingenzaken, dan den bigin nanga na sani disi fu ben yepi den sma disi. We 15 februari di psa de, dan den bigin nanga na di fu 18 fu na project legalisatie illegale, dati wani taki yu san dya, ma yu no abi papira, ma yu kon tapu wan bun fasi ini a kondre, boro baka via doro, baka doro, yu e kisi a okasi fu seti yu tori. Èn den ambassades nanga den wroko-orga fu den sma san mus du sowan tori, dan den srefi e yepi gi wan anu, vooral na taki den tongo san bepaalde fu den san de dya e taki, èn den no e ferstan of den no man go mee ete nanga na Sranan tongo of den taal san wi e taki dya. Dan den ambassade san de dya fu den kondre dati, den e lever wan bijdrage. Cijfers sori dati den sma san moro furu dya na Haitianen, Chinezen, nanga owktu den Cubanen. Èn den e meki kobroiki fu na okasi fu seti den tori sodati den kan tan èn libi frei dya. A no ala fu den e kisi na okasi fu kon du den sani leki fa a mus de, maar den e du wan ete fu seti yu tori dati yu no kisi na broko ede disi. Na project disi di bigin e hori of e hari go doro te nanga 15 augustus fu na yari disi. Wi wan tori baka tide, respeki arkiman, lukuman, èn taki yu tangi fu yu e meki ten nanga wi. Tamara wi sa tnapu dya baka fu gi yu wan nyun pristeri nanga moro nyunsu. Un tan bun.